Anne ben yanıma gidiyorum. Tamam kızım, görüşürüz. Sen ne yapıyorsunuz? Ha kaybetmen. Çok üzgünüm Orçun. Bu kurabiye çok güzel. Daha fazla yiyecektim. Eylül ne burası? Hemen. Tamam. Ne? Hay ana. Kim Birlikte oynadın mı gerçekten? dans ediyor mu? Bilmiyorum, deneyeyim. İşte böyle oldu. Üzgünüm, tuvalete gitmem gerek. Bir saat sonra. Çok güzelsin.